Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára beggún bála aramot asó bóli acá gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja yián tuáñra ekkán hóbor uri aiccé de dahá zar. Ar diyan foto, ar ekkán de asé voice clip. Toi ei hóbor gán óilde banoti hóbor. Añí onoráre de asé zeddúr fari eddúr buzáibolla kucíc goijjum, banoti de náki sóiyi. Te ar hóbor gán leikké de óilde Mogor midiyaye. Zibá Mog bagi asé, Mog bagir zun midiya ókkol asé, ítarattú 13-14 midiya asé. Toi ínor torfóttu leikké, nam mán no félaiye, hon midiyattú leikké de yián. Toi yián de asé, ítara dhoilla bodhoilla zagar mazé Mog koum ókkol tuler. Toi yiánor mazé zodi añára komanor mazé lekí di zani dóite gile faida asé. Ar noóite yián loiyóre honó, incáallah, honó kessú Ruáingga koumoré gorí faribó de yiáno noó. Kiyá? Fura duniyaye zane. Ar Bormar mazé Borma koum zibá niki asé, Bormar militari hókumot ar Borma koum zun asé, asóle zun Mog koum asé, úniyo zane. 1942, 1942 or mazé Ruáingga haçahaçi. Kessú maincé hoó de Mog haçahaçi. Noó, asóle Ruáingga haçahaçi. Ziín niki zaga ínor mazé manúic accíl, ítarattú onorá histori ókkol fusár loile buzí cúndor gorí zaniba. Endilla duniyar mani hár ekkán decór historir kitab asé de Briticor mazé, ínor mazé yó leká asé, endilla duniyar mazé aró bout zaga ókkolor mazé asé, leká asé. 1942 mazé de asé, Ruáingga koumoré Mog koume Britice dil de hátiyar, iín loiyóre de asé, endilla gorí kotole am goijjé de, endilla gorí genocide goijjé de yián fura duniyaye zane, Bormar, Borma koume zane. Te endilla kessúkun, kessú hotodin age, takriban bosór hañsarai falla, zibá militari hókumotor hotá hoibor ejazot asé de, zibá Zaw Min Tun asé, íte de asé MRTV mazé live aiyóre de asé, interview sáte duniyar muúntu elan gorí hoiyé de ki, 1942 or mazé Briticor kessú hátiyar baki accíl de, iín loiyóre de asé Ruáingga koum, íte to Ruáingga nohór, Bangali koum hoó de riya. Únore de asé endilla gorí ere zulum gorí, endilla gorí kotole am goijjé de, endilla gorí maijjé de. Insane de asé, insanore endilla zulum duniyar mazé honó historir mazé no goré, endilla Mog koum hoó de íbaye Ruáingga koumoré de asé endilla gorí maijjé de yián sobut hone diyé, Zaw Min Tune video sáte dil de kessú din age onorá fúinno. Te endilla muúntu de asé dhoilla bodhoilla mamala ókkol Mog bagilla uri aiyér, duniyar mazé hár zagattú Mog koumoré sép felar, endilla obosta zettó óiye. Toi Mogor midiya ókkole ar ki goríbo? Propaganda hísafe fitna fosad, Ruáingga koumor de asóle ziín Mog koum asé, ínor bútore de asé abar fitna gorí faribólla bóli, gorai faribólla bóli tará kucíc gorér de eriya. Óiya noiya nam ókkol di, óiya noiya farar nam ókkol di, baade endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkolor nam óiya noiya di, honókkan sobut sára. Mein hotá óilde ki leikké de ítara? Añárar Ruáingga koume Mog koumoré maijjé hoó de. Ítarar fara ókkol furai dibolla, fólan de asé. Iín mani ziín añáráre goijjé, iín añára asé Ruáinggaye goijjé bóli hoiyóre banoti hóbor leikké de. Te endilla aró eddur lamba gorí, beci lamba gorí leikké, histori mani maincé fori saá mani buzí fare mani. Toi banoti de yián beggúne buzí faribó, ziíne de asé, historire zane. Ruáingga koumoré Mog koume haitté de yián beggúne zane. Tension gorá no foribó, incáallah. Te endilla aró só, Mog koumor de asé sobut banai diyé de yián foto diyé. Hóbor yiánor mazé. Toi uottú ziyán niki hátiyar dóijje de foto asé, gonzi gaat diya, yián de asé 1971 or mazé Bangladecor mazé sádin goijjíl de Bangladeci báiyaindor ettiyaror foto, ítarar decór foto. Toi yián de asé Ruáingga fidhor uore tuli dilo. Toi duniyai ar loibo né? Toi foto yián de asé, éilla aró oinno oinno dec ókkolor asé. Kintu Bormar noó foto yián, yiáno banoti. Ar dusára nombor or mazé zibá uggúa, ful, añárar Ruáingga hotár mazé ful zibá asé, budda hoilé hoó, ful hoilé hoó. Toi báñga sura mikká muúntu manúic uggúa tíyaiya dekór diya. Toi hóbor yián leikké de 1942 mazé, mani añára musolman ókkole, Ruáingga ókkole de asé Mogore zulum goijjé bóli hoiyé no. Kintu foto yián hottiyaror 1943, 1944. Toi Meyu tunnel. Meyut de asé zibá biris asé, giya ful asé, íba eriya dubba hoó de na, íba eriya. Buijjó né? Toi intokkán loi, untokkán loi banoti goríyore, tuli diyore mani Ruáingga ókkolor hátiyar dóijja, Ruáingga ókkolor maijjé yián mani buzáito saádde eriya, misá hóbor. Toi Mog koume yián hoit saidde onoráre, añáráre honókkan ducmoni, honókkan dase zulum no goré de baki yó nái, e foijjonto gorá to asé. Toi endilla zagar mazé onorá só, Mog koume eto dóilla gorí añáráre zulum goijjé, 1942 óite 1942 óite dóri e foijjonto gorár mazé lagatar asé. Ehóno endilla zulum gorédde ki Rohingya koum dase Arkanot zuún uggúa duwa baki asé, cótkara adá pasen baki asé diya. Uúno dase dáibolla mojbur ói zagói de, hóufor mazé, dhoror mazé raké de endilla obosta gorí Mog bagi raikké. Te eén thaimor mazé uddúa, eén tukkán nái onoráre dase Facebookor ki di, screenshot mari foto di. Toi onorá zine buzó, onorá dekíle siníba. Toi zibá niki Facebookor screenshot mari ekkán leká diyé, yían dase leikké de hone, zibá Butidongot dase MP Aung Than Swe zibá niki asé, íte leikké de post. Mane Arkanor cánti baittá hotá. ARSA duara Mog koum dase beci ferecanir mazé asé, farailla ókkol mari eilla hoi lamba gorí leikké de diya. Gorédde hone Mog bagiye. Dedde har uore, ARSAr fiçor uore, yátoba Rohingya fiçor uore endilla ariya. Te endilla ekkán hóbororé zibá onoráre screenshot mari ziyán ekkán foto di, yíanor mazé zibá uottú Aung Myo Zaw buli hoiyóre leká asé, main hotá óiye de yían cúndor gorí fúniyo. Aung Myo Zaw zibá niki asé, íba óiye de honnúa, Rohingya zubanor mazé zibá niki hóbor hoó, aññí Ansari buli hoi zibá eggúa natta fua asé yá, midiling baade, añárar decór mazé natta fuain hoó de hoilla sinó. Te endilla eggúa zibá natta fua Ansari buli hoiyóre Rohingyar hóbor hoó de asé yá, ítar nam, Borma nam ki diyé de, Aung Myo Zaw. Hás gorí añárar Rohingya zin niki Bormis foijjé de asé, ítarattú beci moza lage, beci azzu lage, beci gom lage. Bormis añára yó foijjí, onorá yó foijjó, endilla añárar ustad ókkol hókumotor dase mastor accíl de, endilla mastor uddúa beca beci dekkí, añárar yó añára dekkí, añárar muúntu zuún niki generation guzori giyé de, ítarare yó dekkí. Aksoriyot Rohingya ókkole Mogor nam de de yíanoré fosón no goré, no de. Añáráre zeto beci mojbur goijjé de, añára becittú beci kitabor mazé lekkílam de. Ódode ódode namor mazé musolman nam diyé. Endilla añárar ustad ókkole yó ódode musolman nam diyé. Te ere kessú kessú Rohingyattú Mogor nam dile, Borma nam dile beci moza lage. Duniyair mazé eto dóilla dec asé, eto dóilla kafer asé. Ítarar decór mazé ziín niki musolman asé, ítara to honó zagar mazé kafer, ze decór mazé táke, ze kaferor decót táke, ede kaferor decór nam to honikka diyé de añára no dekílam. Endilla Bormar mazé onorá dóilla, añára onorá dóilla beca beci fonná foijjé de asé Bormis. Te ítara eto no de. Onorá duniyair muúntu aibór fúañti, yátoba Facebookot nam diya forok, yátoba ze honókkan zagar mazé nam hoó forok, Borma nam. Beci moza lage de niki. Hár zok. Gairot tá fore diri asóle. Toi ze honó surote no di fare. Toi abar hotá hoibór main moksud óiye de, zibá niki Aung Myo Zaw buli hoiyóre nam dekóra Facebookor screenshot yíanor mazé, ibá honnúa natta fua zibá niki asé, Ansari buli hoi hóbor hoó de ítiya. Toi ítattú hotá honnán gom laiggé de. Mondu Busidongor mazé, ehónor thaimor mazé fura Rohingyare hoijjé. Mog bagiye ze zulum ín goré Rohingya koumor uore. Endilla ar oinno oinno dase, Tairansa ókkol ziín asé, Mog koum baade, Mog Tairansa baade eriya, únore yó hoilla zulum gorédde onorá beggúne zano, sobut fottoror sáte. Eén thaimor mazé uddúa, e Ansari natta fua zibá niki asé, añárar decór mazé tole bicá diyóre nase de ín eriya, natta fuain hoó de onorá kessú fuain de no siníba. Endilla natta fua zibá Ansari asé, Aung Myo Zaw buli hoi Bormis nam diyé. Íte dase Rohingyar fiçor uore tuli diyé de ekkán hóbor, Busidongor MP, dase Mog bagir MP hoilé hoó, Mogor MP hoilé hoó, Aung Than Swe zibá niki asé, íte ekkán hóraf hóbor, propaganda hóbor dase, golot hóbor leikké de yíanoré, Ansarittú dase Facebookor mazé share goríyoré, ítar profailor mazé kiyólla raká foijjé. Faida gán ki, gunári gán ki? Toi endilla endilla zodi Rohingya bútore zodi táile, toi ematta maincé ki hoibó? Añára onorá ki hoiyúm, oinno decítta maincé ki hoibó? Rohingya koumoré main zulum, zalem zulum gorédde íba óilde honnúa, Mog koumor de Mog bagi. Beci hom asóli Mog. Beggún Mog bagi. Toi iíne dase añáráre endilla zulum gorér. Te endilla onorá aró beca beci dekór zaga bozagar Mog koumoré dase support gorédde. Endilla gorur dhaktor asé, kuñuror dhaktor asé, cúoror dhaktor asé. Toi Rohingya koumor de asé hók, musolmane loi no faille kaferor áta loi zar hoódde. Kafer mujahed tulle hoiyóre de asé, córom no lage asóle duniyair mazé musolman kuwalaite endilla hotá hoódde unottú musolman hoite córom udda no lage hoón lage. Hár mor bái en dua goijjó né, toi añára Rohingyar hálot abar hóraf dehá zar. Endilla aziya Bangla hóboror mazé onora fottí zagar mazé dekór. Sóuwa de asé Rohingyar duwá dóijje buli hoiyóre de asé hóboror mazé lekér. Toi hálot hono abar de asé zibár yar age Rohingya koumor uore bordaror bútore ekule zibá zulum ottisari cúru óil, hono ibá abar cúru óiye né. Toi beggúnottú de asé, inore de asé notis gora foribó. Zin Arkanolla ham goródde asó, Arkanolla zan dódde asó. Aziya sóuwa Rohingya duwá dóijje buli hoiyóre Bangladecor hóboror mazé agagura diyé. Onora dekór, añára ye dekír. Hétolla úñciyar ói za foribó, yián to buzá zadde fas de asé hoóira sátot de asé Rohingya koumolla abar ulda cúru óibo de endilla mikká dehá zar fán lager, buzonor mazé endilla mikká aiyér. Toi ze Rohingyalla ham goródde zan dódde báiyain ókkol asó, onora beci úñciyar ói zogói, endilla mikká buzá zar. Toi dua goijjó, goloti óile maf gorí diba. Allaye hefazot gorouk. Tamam Rohingya de asé Rohingyar nosibore bodolibolla kucíc gorouk. Toi incállah Allaye de asé bodoli dibo. Toi onora añárattú beggúnottú kucíc gora foredde. Toi kucíc no gorídde gile honodin nosib nizor gán nize bodoli no faijjum. Arkano honodin nizor zobin nize no faiyum. Endilla añárar zindigi añárattú foriyar háñci háñci fúrai zaibogói. Toi mouka ebbar aiyé, toi zuaró aiyé, báçaiyó aiyé. Kessú thaimor mazé zuar aiyé, beggín de asé dhufi zagói. Dól aiyé hoilé hoó, zuar aiyé hoilé hoó, báñgiyóre dúiyore loi zagói. Ar kessú thaimor mazé nuaiyé, barabor cúndor goríyore zindigi gorí fare. Toi endilla niya, toi buzíballa kucíc goró, hoitó sair din. Toi dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.